My country people, welcome back to Village Gist TV. Another latest update don enter our caban concerning wetin? Concerning Lord of Lemon birthday wey be say e start since yesterday. How Mary Rahim take surprise Lord of Lemon wey be say she arrange some food and she come put cake join am say she wan surprise her husband, which is that yesterday. So I believe say some of everybody see am for inside social media how Mary Rahim take celebrate her husband yesterday, the way wife suppose take celebrate her husband, na so she still take do her own. She do the one be say she go fit do, then leave the rest for God, my people. Now na Jessica fans don carry the thing for head, begin to dey hawk am dey go like gala say. In fact, before I continue, my people, I want make una listen to wetin I call am, Mumu na Mumu, the proud husband snatcher gang, the leader of them all patapata. Make una hear wetin she talk concerning Mary Rahim, my people, concerning the surprise. You should be ashamed of yourself. You go buy cake for your so-called husband, go do salad. Upon all the preparation wey you prepare, na him and him fellow man na go out go beach. Na him and him fellow man go out go beach. You should be ashamed of yourself. Wetin you come do all this one for now? You wan use am take do pepper dem. Mary, why your husband no carry you out? This make you stay for inside house. Upon all the makeup wey you make up, he leave you, carry fellow man follow body go out, go groove him birthday. And you say you be illegal wife, be first wife. Hey, this one no be juju be this one so. Your own husband birthday, carry your fellow man follow body, say make you dey inside house. Even with your preparation and your makeup, abeg go hide yourself. Hey God o, sometimes, if you just hear some people dey talk, just that is, some people, they no need to tell you wetin dey do them. They no need to, that is, they no need to write am for paper say see wetin dey do them before you go. Just look them, look their character, look everything concerning them. Na you take know say these people, see wetin dey do am. I know the problem of this Mumu na Mumu so. I know her. The reason why I say I know her, because she no get. She no get. Una know say this life, e get some people wey be say e get wetin you get, e get wetin you go get as a human being, yeah. But your fellow human being, that person, e no get that thing. Instead, make e meet you say, abeg, show me the road o, how you take get am, or make e put their knees for ground, make dem beg Baba God say, God, na you do this thing for this person, so abeg, still do my own for me. Na so e suppose to be. And na wetin this Mumu na Mumu suppose to do now. E suppose to put her knee for ground, because according to the information, they say this woman don marry three husband, no one gree stay. No one gree stay because of wetin? Because of the way e take dey live e life, because of the way e take carry wetin no be problem wey be say no be own. E carry am put am for head, dey hawk am, dey go like gala. Na im make they say na im make am e no dey stay. And they talk am read there say the way this woman, they say, in fact, e get some things wey be say this woman dey do, the men dem no dey gree dey stay. Na im make am the thing dey pepper am say e see am say woman wey be say e dey husband house, the woman dey husband house, another woman come pass window come enter the house, e come dey disturb the legal woman wey be say dem put money, dem pay her bride price, e dey house with her husband. As e see am say person like am, that is, e don finally jam person wey be say e don dey find since. Dem say dem dey the same gang, dem dey the same group like Joyce Ekani. Na im make am e dey give Joyce Ekani mind. Where this woman for come out tell Joyce Ekani say e wan dey give Joyce Ekani 100, 100,000 every month. E wan dey give am every month. Una go really know say this woman na, that is, na person wey be say e dey support bad thing, na im be. Shebi una don see wetin I dey talk. For she to come out now, come commonize wetin woman like her take surprise her husband. E come out, come use mouth take spoil am. Like say Mary Rahim say, that is, Mary Rahim first do am something wey be say, I no know wetin Mary Rahim follow this woman buy. Because maybe get wetin follow am buy wey make this woman, anything wey be say e see say Mary Rahim dey do, e dey always like to pull. That is, e go just use mouth take spoil am. Now Mary Rahim don come out, come reply you. Now you come out for inside social media, you come dey talk and say, Mary Rahim, no let them push you enter saga o. No let them push you do wetin you want, wetin you not supposed to do. Even na you, you go keep quiet. No be blood, no be dey run. Sorry, no be dey run for Ife. No be dey, that is, no, Mary Rahim no dey use water o. Na human be like you. You go just sit down, you go just carry camera, or you think say wetin you dey send go dey give that poor girl, say she no dey see am. Na she go first drop video, before you know, you don rush carry am. You talk am that day say Mary Rahim no get help when be say dey give you. I first talk am say Mary Rahim na im dey put food for una table. Dem no believe me. Na im dey put food for una table. Because the moment she dey drop am, na you, this mumu na mumu, first dey carry am. Still yet you go still come out, come use mouth take dey spoil Mary Rahim. When you know say you dey gain for this girl head, you go come, you still use mouth take dey spoil am. Joel Sekani wey be your own, how many dey give you? If you go through your blow up now, we'll look am from the beginning to the end. Almost all the video na Mary Rahim na im get am. Still yet you go still come out. You go still come out. Lord of Lemon wey be say dem do something for, e waka go enjoy himself. Mary Rahim come out come complain, tell you say her husband no appreciate wetin e do for am. Or you wan make e come the video and see where my husband for dey eat the food when I cook o, or see where e take appreciate the cake when I take surprise am o. Na wetin you want? Or Joel Sekani no still come out. Joel Sekani never come out now. Make e come still tell una lie say na so Lemon take reject the cake. Na so Lemon no take appreciate wetin Mary Rahim do. Abi, or e don still call you for phone. Una know say, you know say to all of una na be caucus. All of una na the same gang una dey. E go don call you. Na wetin e tell you be that one. My people, this matter, e really get as e be o. I no see the reason why this woman. Okay, now my people, make I read wetin this woman write. After Mary Rahim don come out, come reply this woman say, you want make I come show you say, see the way my husband take eat the food, or you want make I come show you say, see how e take appreciate the surprise when she take surprise her husband. Now you want? When Mary Rahim take drop that video, this woman come come out again. Make una take know say this woman, she be like say dem send her follow Mary Rahim make dey monitor. Make una see wetin she write. Make una see, and as she write this one, she say, I will not reply you because I know who is pushing you to this. I cannot shame the shameless. Una hear wetin she dey talk. Nobody dey push am. Nobody dey push am. Mary Rahim first tell una say this year, say e no go gree, e no go gree for anybody. E say no go gree for una because una don too do too much. Una don too do. Because I no see the reason why another woman house go dey spoil, another woman house go dey scatter, the fellow women dem go come out, dey clap am, dey say, "It's good, it's okay, continue." I never see am. She no stop for there o, she still write another one. E say, Mary Rahim, let that juju sadness push you into wahala. Your mind no go touch ground. Hey, madam, na there na you go for collect woto woto. Na there na you go for collect woto woto. No think say na wetin you first do last year o. Last year, Mommy Joy talk to you, you come run, go carry juju, carry am go juju shrine. Na wetin you first do last year? You think say Mary Rahim with Mommy Joyous, dem be the same thing, abi? Na there you go take know say God of offer no dey sleep. Na there you go take know say Mary Rahim na the apple of God's eyes. You no fit touch am. E go hard o. You say her mind no go reach ground, abi? I go put am for here, my people. Make una see wetin the message wey be say this woman drop for Mary Rahim. E say na Mommy Joyous na e dey push am. Say if she come for Mary Rahim, say Mary Rahim mind no go reach ground. Hey, my people, wonder dem say shall never end o. Una see the way women take dey follow another women, take another woman dey scatter another woman house. Una dey see am. You use mouth take spoil the food wey she cook. E no do you o. You come still come write, dey threaten the poor girl on top. Dey tell am say her mind no go reach ground if you come for am. My people, this matter, e don dey be careful. Na so that is, e don dey pass be careful. Yeah, na so they take talk am. Na so e first go Mommy Joy house few days ago. Go im mama village. Look that village, that house no fine. As village house, my people, that house no fine. You go video the woman house, video bedroom, video everywhere. You go video am. You video am, you come put am for inside social media. You just carry this Joy matter for head. Whether you wan come follow Joy go marry Lemon, we no come know. Because as you dey, na nothing wey be say you no go fit do. Even Joy Sekani say, if he think say you dey help am, you no go know say even your eye still dey Lemon. Joy no go know say your eye dey Lemon. You video that woman house, you put am for inside social media. Now you don still come and say, and we now, we know say, see where you dey. Mumu na mumu. We dey look you, na wetin you drop, na we take judge. Na wetin you drop, na wetin come out for your mouth, na we take tell you say, see wetin dey. Because na wetin you write. Anyway, my people, una don hear wetin he talk say, if she come for Maryland, he say her mind no go reach ground. Make una no forget to leave una comment. Make una tell us wetin una think concerning this matter. So I will see you guys next time.